Nɛr malä wëë kä nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay 2, 2026. Banɛ report in kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran banɛ kɛ liŋ kɛɛl ta̱a̱ danɛ tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Ko̱ri kɛnɛ malä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r danɛ tuɔɔk. Ko̱r danɛ tuɔɔk rɛy lɔkä, kamdan kɛ ja̱a̱ŋ, kiɛ kamdan kɛ kumɛ Kiir Mayardit mi ci kɔn cuil kɛ gua̱th mi bär, banɛ report ɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Banɛ ŋuani ti ŋuan banɛ kɛ share tëëkɛ ruacni ŋuan ca lat ɛnɔ, nɛy diaal kɔn ti la Nuääri. A cɛr mi ŋäc kɔn ɛnɔ, tëëkɛ report ti ŋuan ti ci wi̱c nath ɛnɔ, cɛ kɛ gɛy. Tëë nɛy ti ŋuan kui̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan wä na kɛ jɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ci ji̱ SPLA-IO, ci na cikɛ biɛt ca report ni ca kɛ nyoth kiɛ ca kɛ liŋ. Banɛ mi tɔt banɛ jɛ nyuak gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ, rɛy dhuaaran. Kɛ nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel go̱r jɛn ɣöö ji̱n, deri channel deri nyuan iri kɔ̱kiɛn kä deri subscribe. Kɛ ɣöö mi tiɛm mi ci bi rɛy gua̱a̱th deri cua mal a cupi kä ji̱. Banɛ ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. 'Cause there are a lot of things ti tuɔɔk ti go̱r liɛŋ ti go̱r dee ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni lat kɛ rɔ̱diɛn tɔ̱ni. Banɛ kɛ liŋ kä jɛ report mɛ ɛnɔ. Kɛ kɔn in tin pay wee cɛ ti kɛ report ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti liŋ kɔn kɛ. Ɛn ɣöö ca ta̱ŋ Bor-Cɛr ca jɛ kɛp, ca rɛy lɔkä ca jɛ kɛp, ti diaal a tɔ̱ ɛnɔ. Ɛn ɣöö ca ko̱r ca jɛ lo̱k ti diaal a tɔ̱ ti kɛ thi̱n kä ti nɛy ti ŋuan bä ti ruac ɛn ɣöö ca nɛy pal ko̱r ɛnɔ ci nɛy wä ko̱r. Kiɛ ca nɛy luäk pal kɛ nɛy ko̱r. Ti diaal a ti kɛ ti laat kɛ rɔ̱diɛn right now rɛy dhuaaran. Mi nhiam banɛ ŋa̱c kɔn weri kɛn kɔn wee kä jɛn ko̱r ɛmɛ kɛ nhiam canɛ mi ŋa̱c. Kiɛ nɛ ruac ɛmɛ. Mëëdan ko̱r cɛ tuɔɔk kä Nasir. Ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä Nasir tëëkɛ mi cɔɔd ɛ la̱th thi̱n mi ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛ rɛy ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Nasir, ci Nuäär diaal cikɛ biɛt. Ka̱n Nuääri ka̱n kä luäk, Nuääri kɔn ɛ te kä Nasir, thil ram ci wee cɛ na cɛ kɔ luäk. Ca guic ɛn ɣöö ca pal ni ti kɔn te kä Nasir kä Upper Nile. Nuääri tin kɔ̱kiɛn bitkɛ. Ɛn ni nɛy ti kɛl kiɛ tha̱a̱ŋ nath, kɛn ci wee yɔni tëë ci wä luäk. Cua kumɛ Kiir Mayardit SSPDF cua kɛ ben ba̱ny cieŋ ce̱t mi ŋäc kɔnɛ. Ba̱ny kɛ cieŋ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ca jiök ɛn ɣöö kua wä rɛy wec. So jiɛndan cɔɔd ɛ la̱t. Kɛ kɔr mëëdan ɛ ca wec ca jɛ kɛp ɛnɔ, ɛ Nuɛr White Army, cu kɛn ɛ cu pal thi̱n. Kɔn ɛ gua̱a̱th ëëdan mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r, thilɛ dee ni SPLA-IO ti ko̱r ce̱t mi ŋäc kɔnɛ. Kua Riek Machar ɛ gua̱ny kɛ jɛn tämɛ jɛn tëëkɛ tet kiɛ tëëkɛ mi ŋäcɛ kä mëëdan lɛ rɔɔdɛ. So ko̱r ëëdan tɛɛr ɛ Nuɛr White Army, cu kɛn ɛ luäŋ kä cu kɛn base duŋ SSPDF cu kɛn ɛ däk ala wi̱i̱ ya̱r adiw. Kɛ kɔrɛ, mëë ca bi ŋa̱c, ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ɣöö just na woc rɛy wec. Cukɛ tactic cu kɛn lɛl cukɛ rɔ̱diɛn woc. Ɛnɔ kä bikɛ kɔr kä mëëdan i̱ ca first vice president ca jɛ kɛp la Doctor Riek Machar cu na rɛn woc rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ kɛ ɣöö thil ram cu ben ci ɣöö ci kɛn ko̱r luäŋ ɛn i̱ but woc kɛ rɔ̱diɛn guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ti kɛ some change kɛ ta̱yɛ dan ci ko̱r yɛ tuɔɔk yɛ. Nɔmɔ cua päl ni dee kɔn tekɛ Nasir. Mi ci duɔr rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lɛt rɔɔdɛ kɛ ca ŋa̱c kɛn ɣöö cikɛ Nasir kɛn kɛp kɛn dee ni kumɛ Kiir Mayardit. Cukɛ another move cu kɛn nyɔk kɛ mi mɛk kɛn. Move ɛmɛ ɛ move Kiir Mayardit. So cu Kiir cu rɔ nyɔk mi moc rɔɔdɛ. Kɛ mi dɔ̱diɛn ŋäc kɔn diaalɛ. Ŋäc ci Kiir lat. Cɛ dee nyuɔ̱th nyɔk mi jäkä kɛ. Kɛ cu rɔ moc kɛ jɛn. Kɛ cɛ ŋa̱c jɛn ɣöö cɛ Nasir cɛ jɛ kɛp already, the next move ɣöö dee rɛy lɔkä dee jɛ kɛp. Kɛ jɛn gua̱dan ti dual a ti thi̱n mëëdan ci koc tuɔɔk kä 2013. Kɛn dee ni kɛ kɛn kɛ mi cop rɛy lɔkä, but cɛ ti kɛ plan ti jɛ rial kɛ koc jɛn already. Cɛ ti kɛ nɛy ti cɛ influence within. Ti la gaa lɔkä. A jɛn ɛ ko Doctor Gai Kok kuël ŋuc kɛ kɔm kɛ jɛ ce̱t mëëdan ɛ cɛ la̱t mëë ba Nasir kulɛ kɛp cɛ kaŋ cuɔr alɛ cɛ jɛ la̱th kuäärkä kɛ gat Nasir. Ci Kiir Mayardit cɛ nɔmɔ cɛ jɛ la̱t. Then from there, mëë cɛ Dr. Gai Kok cɛ jɛ kuany cu jiök ɛn ɣöö wër kärɛ dhɔr cɔal kɛ mi Akobo. Ku jɛ wä assess, wëë la ni assessment, wëë la ni assessment mëëdan mëë wëë ŋäc kɔn diaalɛ. Assessment ɛmɔ ci kɔrɛ ben ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ rɛy lɔkä bɛ jɛ däk. Cɛ rɛ mi ŋäc kɔn diaalɛ thilɛ another agenda rɔ̱diɛn mi jäl kɛ jɛ. Cɛ kɔn tuŋ ni ɣöö ko naath kokɛ confuse ɛn ɣöö tëëkɛ payam ti käbɛ naath, ti kämɛ naath, ti kämɛ raar. Ti diaal lɔc nɛy ti ŋuan lɔcdiɛn tɛth ɛn ci kɔn rɛy kɛ kui̱dɛ ni ɣöö ala Dr. Gai Kok lɛr ni confusion kä community. Ci ɣöö tëëkɛ nɛy ti mocɛ ni kɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö tëëkɛ payam mi ŋun ni kɛ. No, it was a confusion mi ku create ni jɛ kä community. Kä yɔ mi ca wä mi lät Dr. Gai Kok mɛ ɛ siasɛ bɛ te tha̱a̱n wee lat ɛn ɣöö ni ɣöö ŋu mi lo̱k yɛn ɛn ɣöö dee payam ti ŋuan dee kɛ cak. Kɛ ɛ wee mi ku confuse ni nak kɛ jɛ, a ŋa̱c kɛ jɛ bɔ nɛy diaal. So ɛn wee nɔmɔ ci ŋu tuɔɔk. Ci Dr. Gai Kok cɛ mëë lät cɛ lat. Ni kɛ jiɛn mëëdan mëë ca kek ɛn ɣöö Dr. Gai Kok mëë lät ɛ riɛk kɛn mɔ rɛy community kä. Ni kɛ jiɛndɛ, what happened? Cu rɛy nhial cu bok rɛy nuɔri. Kɛ mission mi ca rialikä ɛ Kiir Mayardit. Mission mi cɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ nuɔri bɛ kɛ juɔc guäni diaal kɔn tekɛ thi̱n. That was the plan duŋ Kiir Mayardit. Cuɛ Kiir ɛn wen ɛmɔ cuɛ wec. Cuɛ jakä ba jɛ secure. Cuɛ gak gaŋ yuay wä tok kam kumɛ SPLA-IO kärɔ̱diɛn. Kɛ tactic mi ca use la kɛn a lɛn wen la kok kɛn general SPLA-IO. Kɛ ɣöö jɛn kiɛ cɛ ŋa̱c ɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɔ da̱a̱k gɔ̱rɛ di ni kä Nasir ci nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔ in bi luäk wen kɛn diaal ci mëë ca lat ɛ Doctor Lomoro. Mëë ca lat thokdɛ ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Salva Kiir Mayardit. Jiökɛ jɛn ɣöö ji̱n ku announce ɛn ɣöö tëëkɛ nuäär ti la loyal kä Kiir kɛ nuäär ti cia loyal. Cu na yo̱o̱ da̱a̱k counties ni nuäär yo̱o̱ kɛ da̱a̱k wi̱i̱ nuääri. Cu guic ɛn ɣöö tëëkɛ ti cɔal hostile counties kɛ non hostile counties. County ni kiɛ wi̱i̱ ti kɔn nhɔakɛ kiɛ kɛ wi̱i̱ tin kɔn ca Kiir ca jɛ nhɔk. Kɛn wi̱i̱ tin kɔn ɛn ca Kiir nhɔk cu go̱r ɔ bɛ kɛ däk kɛn diaal cɛ mi guic kɔn mɛn tämɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä. A plan mi ca rɛl kä already kɛn. Cu Kiir cu plan mɔ cu jɛ rialikä kä cu work out. Mëë danɛ cɛ tuk in bok na kɛ ri nhial. Ɛ kɛn gal lɔkä kɛn ŋɛn ɛ kɛc. Kɔn ɛ nɛy ti kɔn ti ka Akobo ci kɛn Dak Gai Kok ci kɛn welcome ci kɛn nyuɔri gɔaa lo̱ ɛ jäl mi gɔaa. Ba tëëkɛ plan dɛ mi cɛ rialikä lɛ jɛn. Plan mɔ kɛnɛ work out jɛn mi ku ko̱r lɛ no̱o̱ŋ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö cɛ guic ɛ dɛr na dhɛr kɛ confuse, but ci plan diɛn cɛ wä bɛ raar ca jɛ bi ŋa̱c. So ci nɛy diaal cu ŋɛɛr kiɛ na yɛ ga̱a̱c bä kɛ mi naan ca nɛn kä kɛ. Jɛn mi kulɛ tekɛ lia̱a̱ tuɔɔk ɛn tämɛ kukɛ naal go̱r ni wä näk kɛ na. Mi ci kɔn guic kɔn tin diaal lat kɛ Kiir Mayardit ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn wɛrɛ. Number one ɛn daan di yɛn ŋa̱c jɛ nɛ. Kiir nɛy ti kɔn wëë ko̱r right now ti nyieeny kɛ nuääri rɛy Akobo kiɛ kɛ Lɔw Nuäär land kɛɛliw. Kɛ gaat nuääri, gaat nuääri kɛn ti nhiam bi ja̱a̱ŋ bikɛ ti jɔk. So bi ŋuɛ̈ni nuääri tin kɔn ti kiɛɛth kɛ Kiir Mayardit bikɛ piny bi kɛn ɛ secure. Dɔ̱ŋ bɛ tini kɛ ka̱m mi tekɛ 10 minute kɛ ciök bi ja̱a̱ŋ bi kulɔ ben kɛ jɔk bi rɔ̱diɛn kulɛ bi thuɔ̱r kä lät kɛn celebration i̱ cikɛ wi̱c nuääri kɛn ɛ käp. Wa nɛy ti kɔn kuakä secure kɛ gaat nuääri tin kɛɛl, tin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, tin te kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Ja̱a̱ŋ di kɛn dhɔran ŋa̱c di. How? Di kɛn ŋa̱c wɛnɛdiɛn. Kä ɣöö ca plan ca jɛ la̱t already. Mi mɛ plan mi ca rialikä ɛ wi̱c cual kɛ mɛ ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nuäär wɛɛw tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. That was the plan. Ɛn banɛ luny jɔk kɛ report diɛn tämɛ.